Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Matamando kwa Woyera kopambana kumwamba, ndipo pansi pano pakhale matamando. Mawu ake onse odabwitsa kwambiri, njira zake zonse ndi zokhulupirika. Inu luntha lachikondi la Mulungu wathu, pamene zonse zinali mu tchimo ndi manyazi, Adamu wachiwiri anadzamenya nkhondo, ndipo ku chipulumutso adabwera. Inu chikondi cha nzeru zoposaposa, thupi lija ndi magazi, mmene Adamu adalephera, akuyenera kulimbana mwatsopano ndi adani awo, akuyenera kulimbana ndi kupambana. Ndipo mphatso yapamwamba yoposa chaulere ngati thupi la magazi ziyeretsedwa. Kupezeka kwa Mulungu ndiponso Iye mwini wake ndikufunika kwa umulungu wonse. Inu chikondi chokoma mtima, chimene Iye amene adagonjetsa mwa munthu kwa munthu mdani, kuzunzika mwa munthu kochulukitsa kawiri chifukwa cha munthu ayenera kudutsamo. Ndipo m'munda mwachinsinsi ndiponso mwamba pa mtanda ayenera kuphunzitsa ake ndi kuwalimbikitsa povutika komanso pomwalira. Matamando kwa Woyera koposa kumwamba, ndipo pansi pano pakhale matamando. Mu mawu ake onse odabwitsa kwambiri, njira zake zonse ndi zokhulupirika. Chilimbi 1. Ambuye tambalitsani dzanja lanu ndi kundichiritsa chifukwa ndidakuchimwirani. Ngodala munthu amene amaganizirako za amphawi, popeza kuti chauta adzapulumutsa munthu wotere pa tsiku la mavuto. Chauta adzamuteteza ndi kumsunga ndi moyo, adzatchedwa wodala pa dziko. Chauta sadzamupereka kwa adani ake kuti amuchite zimene iwo akufuna. Chauta adzamuthandiza munthuyo akamadwala, adzamuchiritsa matenda ake onse. Tsono ndidati, inu chauta ndakuchimwirani, mundikomere mtima mundichiritse mmoyo wanga. Koma adani anga ondifunira zoyipa amati, kodi munthu ameneyo adzafa liti kuti ayiwalike? Amene amabwera kudzandiona ndi wosakhulupirika, mtima mwake amaganiza zoyipa za ine, ndipo akatuluka amakaziwanditsa. Onse odana nane amanong'onezana za ine, amayesa kuti zoyipa zandigwera chifukwa cha kuyipa kwanga. Amati yamugwera nthenda yofa nayo, sadzukanso pamene wagonapo. Ngakhalenso bwenzi langa lapamtima amene ndinkamukhulupirira, amene ankadya nane pamodzi, wandiwukira. Koma inu chauta mundikomere mtima, mundichiritse kuti ndiwalange anthuwo. Mukatero ndidzadziwa kuti mumakondwera nane, chifukwa mdani wanga sadandipambane. Inu mwandichirikiza. Chifukwa cha kukhulupirika kwanga mwandikhazika pamaso panu mpaka muyaya. Atamandike chauta Mulungu wa Israeli, kuyambira muyaya mpaka muyaya. Inde momwemo, inde momwemo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye tambalitsani dzanja lanu ndi kundichiritsa chifukwa ndakuchimwirani. Chilimbi 2. Ambuye amphamvu zonse ali nafe. Mulungu wa Yakobo ndiye kothawira kwathu. Mulungu ndiye kothawira kwathu, ndiye mphamvu zathu. Ali wokonzekeratu kutithandiza pa nthawi ya mavuto. N'chifukwa chake silidzaopa, ngakhale dziko lapansi lisinthike, ngakhale mapiri agwe pakati pa nyanja zozama, ngakhale nyanja zikokome ndi kututuma, ngakhale mapiri anjenjemere ndi kulindima kwa nyanja. Chauta wamphamvu zonse ali nafe. Mulungu wa Yakobo ndiye kothawira kwathu. Koma kuli mtsinje umene mifuleni yake imasangalatsa anthu a mu mzinda wa Mulungu, malo oyera okhalako wopambana zonse.
Mulungu ali mkati mwa mzindawo. Sudzawonongeka konse, Mulungu adzawuthandiza dzuwa lisanatuluke. Mitundu ya anthu ikunjenjemera kwambiri, maufumu akugwedezeka. Mulungu akalankhula mawu ake, dziko lapansi likusungunuka. Chauta wamphamvu zonse ali nafe, Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Bwerani kuti muone ntchito za Chauta, mmene amachitira zozizwitsa pa dziko lapansi. Amaletsa nkhondo mpaka kumathero a dziko lapansi, amathyola uta ndi kuponyolola mkondo. Amatentha magaleta ankhondo ndi moto. Khalani chete ndipo mudziwe kuti ndine Mulungu. Mitundu ya anthu imanditamanda, amdziko lapansi amandiyamika. Chauta wamphamvu zonse ali nafe, Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye amphamvu zonse ali nafe, Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Chilimbe 3. Mafuko onse adzabwera kudzapembedza Inu Ambuye. Ambuye Mulungu mphambe, ntchito zanu zazikulu ndi zododometsa. Inu mfumu ya anthu a mitundu yonse, njira zanu nzolungama ndi zoona. Ambuye, ndani angapande kukuopani ndi kutamanda dzina lanu? Paja ndinu nokha woyera. Anthu a mitundu yonse adzabwera kudzakupembedzani, popeza kuti ntchito zanu zolungama zaonekera poyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mafuko onse adzabwera kudzapembedza Inu Ambuye. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aroma 15:1-3. Ife amene tili ndi chikhulupiriro champhamvu tiziwalezera mtima anthu ofowoka, osamangozikondweretsa tokha. Aliyense mwa ife azikondweretsa mnzake ndi kumuchitira zabwino, kuti alimbikitse chikhulupiriro chake. Pakuti Khristuso sankachita zinthu kungofuna kuzikondweretsa, koma ndi monga Malembo anenera kuti, chipongwe cha anthu okunyozani inu chidafika pa ine. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Yesu Khristu adatikonda mpaka kutsuka machimo athu m'magazi ake omwe. Yesu Khristu adatikonda mpaka kutsuka machimo athu m'magazi ake omwe. Adatisandutsa mbumba ya mafumu ndi ansembe otumikira Mulungu m'magazi ake omwe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Yesu Khristu adatikonda mpaka kutsuka machimo athu m'magazi ake omwe. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Ambuye abwera kudzathandiza atumiki awo chifukwa adakumbukira lonjezo lawo la chifundo. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado ndi mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu owatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala owakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye abwera kudzathandiza atumiki awo chifukwa adakumbukira lonjezo lawo la chifundo. Mapemphero. Wodala akhale Mulungu amene amamva mapemphero a anthu ake pa zosowa zawo, ndipo amazazitsa anthu ake anjala ndi zinthu zabwino zambiri.
Tiyeni tipemphere kwa Iye mwachikhulupiriro ponena kuti: Atate, mutichitire chisoni. Atate achifundo, pa mtanda paja Yesu Khristu adakupatsani nsembe ya madzulo yopambana koposa. Tikupempherera tsopano anthu onse ampingo amene akuzunzika. Atate, mutichitire chisoni. Masulani onse amene ali omangidwa, perekani kwa anthu osaona machiritso oti ayambe kuona. Perekani malo okhala kwa amayi amasiye ndi ana amasiye. Atate, mutichitire chisoni. Avekeni anthu anu okhulupirira m'chovala cholimba cha chipulumutso, ndipo muwateteze ku mayesero a Satana. Atate, mutichitire chisoni. Lolani kupezeka kwanu kwa chifundo kukhale nafe Ambuye nthawi ya kufa kwathu. Tithe kupezeka kuti ndife okhulupirika, ndipo tilisiye dziko lapansi mtendere wanu. Atate, mutichitire chisoni. Atsogolereni anthu akufa onse mkuwala kwa ufumu wanu, kuti athe kupenyetsetsa pa nthawi zosatha. Atate, mutichitire chisoni. Atate, mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Mulungu Atate athu, mutithandize ife kutsatira chitsanzo chakudekha kwa mwana wanu nthawi ya mazunzo. Kudzera nkugawana katundu wolemetsa amene Iye wasenza, ife tithe kugawana naye ulemu wake mu ufumu omwe Iye ali ndi moyo, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.